Sar Jaya Kathar lang lisi HED minister bangke lang li phamsi tipon po buta alis long taklang elo ini ke cingrum ke lason lo yo non ke MLA election hut tak manja Hindi school PS pen pen ke manja tiniali LP school PS alang litum la MLA election hut ke claim ke dam ke cepat duk alang tum penang an claim dam lo la khai long ria farman la si la alang litum bangke APSLC Congress India Alliance long si alang tum kam claim lo la si alang tum ban prang sinili choroji alang tum ke claim ke dam nipik lo thang ke sik sak ai pin lo ke claim ke dam samjin pensi lang tum la election sek bange patun lo tapi nilihi pen nikang sam alang tum hana kardom lo peng turu lo nasi la non election bangke khai longri ilitum jok mangji usi rat tum bangsi non du bangke bhut jok lo khai longria farman ilitum karbiang long east west di mahasau farman si rat tum ke so ilitum panang support lo lasi nah so ilitum government bangke senglong po lasi la non Assam Legislative Assembly government seng po India Alliance ilitum APSLC Assam Pradesh Congress Committee President Gaurav Gogoi ake hai si Chief Minister Manpo lepengke ilitum dak karbiang long penta Sar Jaya Kathar lang lisi HED minister bangke lang li phamsi tipon po buta alis long taklang elo lasi ni tum ning rong piklo karbiang long arat pendi mahasa arat ta lepengke all Assam rat atum non hu bangke khai long ri mesen nangji la non ke cari bum non cari bum government tum aso ke claim thik thi anta non akimia government bangke claim pon pami pu la development campaign singlo dak karbiang long pentala ilitum ai include kemang autonomous state ta aso pachun po la pengke dak ilitum kisung do la non kacaria government tum longlik ke joraret la Ambani Adani fan longlik ke joraret la sota hangnun po la pen six schedule arona teng pensi non agimia government bangke claim dam po la pensi dak takurita dak masilong po itu Assam Direct Requirement Act pakelake Sar Jaya Kathar atum si cesong po angke la bangke raso pangke cancel det po angke dak masili tum sakuri long lok po la dak contract punon others development kam anta la dak masi chun airport dispur dam jok plot po pen 30 department anta elitum selong lap po nasi rat mane rong piklo la non du khai long ria farman la si litum nitum cesong jok plot lo rat tum si cesong lo bhut nang pilo la si rat fan suri akeru pajir lo